Küter çırçak ipki. Bir de küter çırçak ipki kıttıs pıttar. Küter kıhın çırçakı koronu var külleri kahahıttan bir siyah bol bud. Çırçak bollağına saz, küter koronu uutuyarın sana, uyadıgar sıtıyarık, güvenliğine hatıq bol bud. Çırçak reyde gəpi tılgar tur bud. Кені қомой бұд ағыттан көтер таптабытын ағабыт, бұ күрді күлләқтік сағабыттар, сайлабыттар дағыны. Күн қар түйтігер көтер әппетін күрдік жүйчағы құраны бар келілер бет. Бүгін амбаран ағын құғағанын, туай бұда үттін қомойан сиетін іспет. Жүйчағы қор күйен өлірігер тейбет, үксан жүйчағы рейді. Жүгағым, әнеғімін ағым үшуайын талам берерім. Эм буллаккыны мияка ахын куагынын талын береген эхил мин эйгиттен рахсым дек тәбит. Кара түйекүн кыгыны баспын бары кәтнән барангын этинлик тыллаккын өстәккын диен баран күтәр чыжагы оройун каятартан кебеспет. Онтон ла кан мейи чыжагы өскәбиде. Күтәр боллагына саасаы короонугар ууту олар болан. Өттөр түгәр тахсан Тетири олорор бол бута үхү.